Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерменнисене улӑштараҫҫӗ. Ҫитес ҫул республикӑра 96 лифт ҫӗнелмелле. Кам мӗнле вӑй хунин ҫимӗҫӗ кӗркунне курӑнать. 946 пин тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмере. Тӑватҫӗр шкул театрӗ чӳк уйӑхӗнче лайӑххисене палӑртаҫҫӗ. Асам фестиваль каллех пурне те пӗр тӗвве пухать. Ултӑ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем валли хӑҫан ҫӗр уйӑрӗҫ? Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче лифтсене хӑҫанччен улӑштарӗҫ? Пуҫлӑхсем патне ку ыйтусем час-час килеҫҫӗ. Вӗсемпе ҫыхӑннӑ проектсене республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ, кирлӗ йышӑнусем турӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене республика шайӗнче ҫӗр уйӑрасси кӑсӑклантарать. Вӗсем ӑна илес тесе черетре тӑраҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, ҫӗрӗн кашни пайӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Унта ҫурт лартас яваплӑха ҫемьесен хӑйсем ҫине илмелле. Ҫавӑн пекех вӗсен суйлама та ирӗк пур, ҫӗр вырӑнне укҫа ыйтма пултараҫҫӗ. Унӑн суммине черетлӗ ларура палӑртӗҫ. Нумай ачаллисемсӗр пуҫне ку ырӑлӑхпа ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансен ҫемйисем те усӑ кураяҫҫӗ. Ларура 2024 ҫулхи тӗплӗ юсав пирки те калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти нумай хваттерлӗ 44 ҫуртра лифтсене улӑштарӗҫ. Нумаях пулмасть Чӑваш Енри строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Калида палӑртнӑ тӑрӑх, 2024 ҫулта республикӑра 96 лифт улӑштарма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна валли республика хыснинчен 280 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрӗҫ. 2025 ҫулта вара 73 ҫуртӑн ҫӳлти хучӗсене хӑпартакан хатӗр планра. Ку енпе кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑх. Ҫапах та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерме лифтсене улӑштарас ӗҫе май пур таран хӑвӑртлатма хушрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Павел Редков. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин Чӑваш Енри управленийӗ йӗркеленнӗренпе 86 ҫул ҫитрӗ. Унта вӑй хуракансем наркотик хутӑшӗпе эрех-сӑрапа явӑҫнӑ ҫынсене чирпе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Саккун урлӑ сиксе каҫнӑ ҫынсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратасси Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсен тӗллевӗ. Унта вӑй хурасси хӑшӗсен йӑхран йӑха куҫса пынине уявра та палӑртрӗҫ. Ҫӑмӑл мар ӗҫе пысӑк тӳпе хывакансене ылтӑн медальпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче шалти службӑн отставкӑри полковникӗ Виктор Краснов та. Чӑннипе каласассӑн, эп хамӑн ӗҫе, наверное, тӑсатӑп тет, шутлатӑп. Вот. Ачасене воспитывать тӑватпӑр. Ачасене ҫӗршыва юрӑхлӑ пулма вӗрентетпӗр. Вот. Вӗсем, наверное, вӗренсе пӗтерсессӗн, вот, пирӗн пата, наверное, уже замена килет. Ӗҫри йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн парӑнтарасси ӑна юратнинчен килет. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсем те кӑна ҫирӗплетеҫҫӗ. Айӑпланӑ ҫынсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Ҫапах та ман ӗҫтешсене те, мана та ку системӑра ӗҫлеме питӗ килӗшет. Ҫынна обществӑна юрӑхлӑ пултӑр тесе питӗ нумай вӑй хумалла. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗ йывӑрлӑхсемпе эпир тӗл пулатпӑр. Ҫурри ытла тӗрмере ларакансем наркотик хутӑшӗпе туслашнӑ ӗнтӗ. Ҫакӑнпа та ӗҫ тата йывӑрланса пырать. Паянхи кун ӗнтӗ мӗнпур ҫынсене манӑн ҫакӑн пек сӗнӳ кӗрес килет. Наркотикпа, алкоголь йышши тата ытти сиен япаласемпе туслашмалла мар. Вӗсем лайӑххи патне илсе ҫитермеҫҫӗ. Юсав центрӗсем туса хурассипе Чӑваш Республики малтисен шутӗнче пырать. Ку уйрӑмсенче айӑпа кӗнӗ ҫынсене социаллӑ реабилитаци пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫӗнӗрен паллаштараҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 411 вырӑнлӑ ҫичӗ юсав центрӗ ӗҫлет. Малашне вӗсен йышне ӳстерме палӑртнӑ. Мӗншӗн тесен унта лекнисем предприятисен хӑш-пӗр ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев. Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗнче электричествӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Экономика, политика, налук ҫаксене мала кӑларчӗҫ пухӑннисем. Ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫӗн пахалӑхне ӳстерме республикӑра улшӑнусем кӗртме йышӑнчӗҫ. 2035-мӗш ҫулччен тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Умра халӗ пӗчӗк пӗрлешӳсене вӑйлисемпе пӗрлештересси. Маларах ҫутӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама ҫынсен темиҫе ҫӗре ҫитмелле пулнӑ. Халӑха ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе халӗ пӗр кантӑкранах ӗҫсене вӗҫлеме май пулать. Кӑҫал ҫутӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсен шутне чакараҫҫӗ. Маларах 39 пулнӑ пулсан, хальлӗхе вӗсене 24 ҫеҫ хӑварнӑ. Ку перекетлӗхпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех республикӑри округсенчи электричество объекчӗсене пӗрлештерӗҫ. Дорожный карттине кашни утӑмпа мӗнле пӗрлештерсе пымаллисене районсене уже кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та халь пирӗн питӗ пысӑк тӗллев хӑй вӑхӑтӗнче веҫ документсене хатӗрлесе мӗн туса пӗрлештерсе и вот стратегический план развития тепӗр вӗсен вӑл пур и ҫавӑнпа пошагово кашни мӗнле тӗллев лартнине малалла аталантарса упраса пырасси. Чӑваш Енри сакӑр округри вырӑнти ҫутӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсем патшалӑхӑн шутне кӗнӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Етӗрне хулисемпе Красноармейски, Муркаш, Комсомольски округӗсем. Тепӗр эрнерен вӗсен йышне Улатӑр та кӗрӗ. Вырӑнти электричество объекчӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн хӑш-пӗрисенче кӑтартусем маларах йышӑннӑ виҫерен иртнине палӑртнӑ. Ҫавна пула Етӗрне тата Улатӑр хулисенчи электричество объекчӗсенче тӗплӗ юсав ирттерӗҫ. Кӑна валли республика хыснинчен 100 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Александр Атяков, Сергей Емельянов. Ҫынсем пурӑнакан вырӑнпа кӑмӑллӑ пулни патшалӑх умӗнчи тивӗҫ. Чӑваш Енре юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакан халӑха ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти Богдан Хмельницкий урамӗнче 50-мӗш ҫуртра пурӑнакансем патне те пысӑк савӑнӑҫ ҫитрӗ. Кивӗ те япӑх вырӑнтан вӗсем ҫутӑ та хӑтлӑ ҫӗре куҫӗҫ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 50-мӗш ҫурта пӗрисем иртнӗ ӗмӗрте урӑх хуларан куҫса килнӗ пулсан, теприсем ачаранпах ҫакӑнта кун кунлаҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ аслӑрах ҫулхисем. Маргарита Романова ҫак ҫуртра 40 ҫула яхӑн пурӑнать. Йывӑр пулнине пытармасть вӑл. Ҫапах та ватлӑха ҫӗнӗ хваттерте канлӗ ирттерме май пулнишӗн савӑнать. Йывӑр, конечно, пулнӑ. Вӗре шыв ҫук, газ ҫинче ӑшӑтнӑ, шӑвӑнмалли ҫук пулнӑ, пӳртре сивӗ пулнӑ. Каҫса ирттертӗмӗр ӗнтӗ йывӑрлӑха, тепӗр ҫӑмӑллӑха кӗрсе ӳкетпӗр. Лайӑх. Спасибо администрацине пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, пире лайӑх услови туса пама тӑрӑшнӑшӑн. Вӗри шыв ҫук, стенасем ҫурӑлса пӗтнӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра маччаран шыв юхать. Ку ҫеҫ-и-ха? Начар енсем чылай. Ҫӗнӗ ҫурта куҫасси кӑна савӑнтарать телейлисене. Ҫак куна вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Татьяна Олейникова та ҫӗнӗ хваттершӗн хӗпӗртет. Вӑл малашне пурӑнмалли вырӑна та кайса курчӗ. Ӑна кунта питӗ килӗшнине пӗлтерчӗ. Ой, какой красивый балкон! Мама дорогая, да тут вторая комната, посмотри. Я сейчас заплачу. Куҫран савӑнӑҫ куҫҫулӗ тухать, чӗрере хумхану. Ҫутӑ та илемлӗ пилӗк хутлӑ ҫурт Ашмарин урамӗнче вырнаҫнӑ. Ҫумрах ача лапамӗпе сачӗ, лавккасем, икӗ сыватмӑш, шкул. Транспортпа кирлӗ ҫӗре ҫитме чарӑну та ҫывӑхра. Кинемее кил умӗнче саксем пурри кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Урамра уҫӑлса ҫӳренӗ хыҫҫӑн ларса канмалли вырӑн пур. Ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн 2022-2023 ҫулсенче 698 ҫынна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтермелле. Эппин, республикӑра хӑтлӑ вырӑнта пурӑнакансем нумайлансах пырӗҫ. Вырма ир пуҫланчӗ пулин те пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илесси кӑҫал вӑраха кайрӗ. Хальлӗхе Чӑваш Енре 286 пин гектар ҫинче тӗш тырӑ тӗшӗленӗ. 946 пин тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмере. Тухӑҫ аптрамасть, гектартан 33 центнер тухса пырать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Пӑрачкав, Етӗрне, Улатӑр тӑрӑхӗсенче республикӑри вӑтам кӑтарту шайне те ҫитеймен. Ик-виҫӗ хуҫалӑхра халь те ӗҫсене вӗҫлемен-ха. Гектартан вӑтамран 26-29 центнер илнӗ хуҫалӑхсем те пур. Ҫак ҫураки вӑхӑтӗнче явапсӑр ӗҫленине кӑтартать. Ҫӗмӗрле, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Элӗк тӑрӑхӗсенче тухӑҫ шайӗ пилӗк-ҫичӗ ҫул каяллахипе танлашнӑ. Республикӑра юлашки ҫулсенче имҫампа ӗҫлесси вӑй илет. Ҫӗре пулӑхлатсан тухӑҫ та пысӑк пулнине мала кӑларса имҫам туянакансене патшалӑх та пулӑшать. Тӑкакӑн пӗр пайне каялла тавӑрса парать. Гектар пуҫне сахалтан та 52 килограмм имҫам сапмалла. Ҫак тӗллевпе ӗҫлемелле пулнӑ хуҫалӑхсен. Кам мӗнле вӑй хунин ҫимӗҫӗ шӑпах кӗркунне курӑнать. Пур тӑрӑхра та халӗ кӗрхисене акаҫҫӗ. Федераци планӗпе ҫак ӗҫе 85 пин гектар ҫинче пурнӑҫламалла. Республикӑра кирлинчен 2 пин гектар ытларах та акнӑ. Кунпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар хуҫалӑхсем. 105 пин гектар ҫинче ыраш та кӗрхи тулӑ ҫитӗнмелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама палӑртать ҫӗр ӗҫченӗ. Сӗнтӗрвӑрри, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче кӗраки усахлать. Красноармейскисем, Патӑрьелсем, Муркашсем лайӑх кӑтартупа палӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Республикӑри Лев Толстой ячӗллӗ ятарлӑ вулавӑш куҫӗ япӑххисемпе тата пачах курманнисемпе ӗҫлет. Ыттисенчен уйрӑларах тӑракан вулавҫӑсен кӗнеке фончӗ 184 пинпе танлашать. Куҫ курман вулакансене те ыттисемпе пӗр тан ӑнланма пур май та туса параҫҫӗ вулавӑшра ӗҫлекенсем. Хальхинче кунта суккуррисем валли компьютер класне уҫрӗҫ. Вулавӑш фончӗ ҫулленех ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе 5 процент чухлӗ пуянланать. Кунта ятарлӑ шрифтпа ҫырнӑ кӗнекесем, калаҫаканнисем тата электрон хатӗрӗсем ҫинчи пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсем упранаҫҫӗ. Халӗ вара сывлӑх хавшак ҫынсене кунта компьютерлӑ вӗренӳ класӗ пурри илӗртет. Ҫӗнӗ специализациленӗ техникӑна Чӑваш Енӗн культура, наци ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви пулӑшнипе меллӗ тавралӑх программа шайӗнче туяннӑ. Лев Николаевич Толстой ятне тивӗҫлӗ библиотекӑра эпӗ хамӑн компьютерпа ӗҫлес ӑсталӑха тата малалла аталантарма май тупрӑм. Эпӗ кунтах библиотека ӗҫчен тифлопедагог Николай Павлович Парахин вӗрентнипе сенсорлӑ телефонсемпе усӑ курма вӗрентӗм, спутниковая навигаци мӗнне те кунтах пӗлтӗм. Кунта пухнӑ пӗлӗве кашни кун пурнӑҫра усӑ курма тӑрӑшатӑп. Вӗренни ҫутӑ, вӗренменни тӗттӗм. Илнӗ пӗлӳ пурнӑҫра сывлӑх енчен хавшаккисене те тӗрлӗ май уҫса парать. Компьютера вӗреннӗ пӗлӗве те сая каймарӗ. Пӗлтӗр мана «Равенство возможностей» проектра ӗҫлеме чӗнчӗҫ. Ӗҫлеме килӗшрӗм. Ятарлӑ компьютер класне вулавӑшра ӗҫлекенсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Халӗ ҫакнашкал уйрӑм хатӗр пурри кунта ҫӳрекен куҫ курманнисен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатать. Хавшак сывлӑхлӑ ачасен Шупашкарти шкул-интернатӗнче вӗренекен Михаил Ананьева юрӑ-кӗвӗ тӗнчи илӗртет. Вӑл фортепианопа та калать, анчах Миша пач та курмасть. Малашлӑхра вӑл ятарлӑ компьютер пулӑшӑвӗпе пултарулӑхне аталантарасшӑн. Мана ку класс питӗ кирлӗ. Эп ҫакӑнта ҫӳреме пултарап. Эпӗ кунта компьютерпа ҫырма, тӗрлӗ информацие шырама вӗренесшӗн. Малашлӑхра кунта цифра хутлӑхне вӗренмелли курс ӗҫлеме пуҫлать. Ӑна Чӑваш Енри тифлотренер Николай Порохин ертсе пырӗ. Куҫ курманнисене вара видео пысӑклатакан хатӗрсем, тифло-флеш-плеерсем пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче яш-кӗрӗм валли тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем тата та йышланчӗҫ. Республикӑра паян 400 шкул театрӗ, унта 5000 вӗренекен ҫӳрет. Вӗсене Асам фестиваль каллех пурне те пӗр тӗвве пухрӗ. Артист ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑк хунавсен конкурсӗн муниципаллӑ тапхӑрӗ мӗнлерех иртнине мероприятие йӗркелес тата ирттерес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Асам фестивале йӗркелени, ҫамрӑк артистсен пултарулӑхне пахалани вӗсене хавхалану парать. Ҫак ӑмӑртун муниципаллӑ тапхӑрӗ пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пычӗ. Унта ҫӗнтерекенсем чӳк уйӑхӗнче республикӑри профессиллӗ театрсен сценисем ҫинче ӑсталӑхне тӗрӗслӗҫ. Ҫак фестиваль ачасене пурнӑҫра хӑйсен ҫулне суйласа илме пулӑшать. Ҫын пуласси ачаран паллӑ тенӗ евӗр, ҫак фестивале пула эпир ачасен ӑсталӑхне шкул саккинченех куратпӑр, тет Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ертӳҫи Елена Николаева. Халӗ шкулсенче театрсен студийӗсем пур. Ҫав вӑл питӗ савӑнтарать пире, мӗншӗн тесессӗн ачасем шкулта хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ тата эпир халӗ Фестиваль те йӗркелесе ятӑмӑр. Вӑл шкул шкулсем хушшинче пулса иртеҫҫӗ, ҫак студисем хушшинче. Асам культура ӗҫченӗсене, театр хастарӗсене тӳре пулма шанчӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ фестиваль шайӗнче Шупашкар, Вӑрнар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк тӑрӑхӗсене ҫитрӗ. Мӗн калас килет, ҫав тери савӑнтарать ҫак шкулти студисем хушшинче чӑвашла калаҫакансем пур, чӑвашла спектакльсем лартакансем пур. Тата питӗ паха япала пулчӗ вӑл. Ҫак чӑваш драмтеатрӗнчи артистсем ачасемпе курса калаҫни, вӗсене валли маҫтӑр-классем лартни. Ку фестиваль кирлӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Чӑваш Енре пуҫласа пӗрремӗш хут шкул театрӗсен «Асам» фестивалӗ иртет. Проект кураторӗ – Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Ларура регионти пур профессиллӗ театрсен ертӳҫисен те ҫитӗнекен ӑрӑва фестиваль шайӗнчи ӑсталӑх лаҫҫисене кӑтартакан тӗлпулура кӗтни пирки пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.